Ihi akka tessuli temlilit gar la JSK akked l'Entente n Sṭif, d akken deg unnar umenzu n novembre, i tikkelt nniḍen s lexsara n la JSK, 3 yiswiyen ɣer 2, texṣer i tikkelt nniḍen lexsara tis snat d akken deg unnar umenzu n novembre, lexsara tis rebɛa deg mi tebda tilɣuɣa, ass-agi d ass wis 9 tilɣuɣa. Amek i texṣer la JSK? Aḥric amenzu niqal terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, d 1 yiswi i d-yewwi Ḥerrag. Sin ɣer-s, deg uḥric wis sin, tigalizi-d terbaɛt n Sṭif, tuɣal 1 yiswi ɣer wayeḍ. Di taggara, Mwaki yewwi-d iswi wis sin, i sin nwa ad terbeḥ la JSK di dqiqa tis 81 sur penalty, mbeɛd imi Fouchine Ouattara di les 18 mètres. Taggara serrḥen, neɣ amek i serrḥen iman-nsen, les erreurs timeqqranin. Sidi Ṣaleḥ fkan-as-id un tir di les 30 mètres, ad s-nini, wwin-as-id iswi, ma d iswi wis tlata i d-tewwi Sṭif, une erreur, yiwen u défenseur n la JSK, umbeɛd ad d-nawi iswi-s, mačči ḥaca nekkni ad t-id-inin akkit, yexdem lɣelṭa tameqqrant, iruḥ ad yefk abalun i Sidi Ṣaleḥ, lweqt ideg ur yexzir ara même pas ma yella umyurar n Sṭif embusqué neɣ deffir-s, d ayen i yeḍran, yewwi-as-id iswi, ur yesɛi d acu yezmer ad yexdem dinna Sidi Ṣaleḥ. Texṣer la JSK 2 yiswiyen, dɣa 3 yiswiyen ɣer 2 deg unnar-is, d ayen ur yessefraḥen ara les supporters i d-yerzan s waṭas ɣer unnar umenzu n novembre, nwala-ten usan-d s waṭas, ladɣa imi slan belli imxaṣamen di la SSPA nnejmaɛen iḍelli, sferḥen-d kra, une bonne partie n les supporters, nezmer ad t-id-nini akkagi, imi imxaṣamen n Crif Mellal, Yarican d wiyaḍ nniḍen, am wakken fran, fkan-d udem lɛali, bac ad dduklen les supporters. Malheureusement, au lieu de fêter ça s la victoire, malheureusement, d lexsara i d-yellan. Ur ilaq ara tura, ɛla kulli ḥal, ad as-nini tfuk ddunit, mazal lxir ar zdat. D acu kan, yiwen ur yeṭṭamaɛ ara aṭas, ad iruḥ kan s leɛqel. Ma ayen yeɛnan le championnat, ur umineɣ ara tarbaɛt am tarbaɛt-agi n la JSK i ixeddmen les erreurs akka am tikini, yesɛan kra n yemyuraren cwiya neqsen s waṭas, xuṣṣen s waṭas, llan wid izeɛfen, llan wid yettceqlilen, llan leḥwayeǧ-akini, c'est pas du professionnalisme, ilaq ad tɛellmem mliḥ imyuraren akini amek ara ttqabalen abalun, mačči ad ttqabalen s la nervosité. Ma nirvin ur d-ttawin ara, win yennirbin ur d-yettawi ara. Nwala malheureusement kra n yemyuraren ttnirvin, zeɛfen, mačči d winna, mačči akken yezmer yiwen ad ilɛeb. Ad iniɣ kan wi d-yekkan ass-akini, yekka-d Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, Craytiya, Ṭalaḥ, Buḥekkak, Ḥerrag, Uqasi, Bumecra, Gennina, Watara akked Ben Saḥa, wagi deg uḥric amenzu. Deg uḥric wis sin, ikcem-d Manṣuri, ikcem-d qbel Ɛlili deg umkan n Gennina, di dqiqa tis 46, mbeɛd ikcem-d Mwaki deg umkan n Ben Saḥa di dqiqa tis 70, umbeɛd Manṣuri ikcem-d deg umkan n Bumecra di dqiqa tis 76. Icba-d Rebbi d aya kan i notiɣ n wid i d-ikecmen n la JSK. Donc, d acu ara d-nini, ayakini akkit, bien sûr, tura ad qwun les commentaires ar zdat, ur neẓri ara amek, kul yiwen amek yettwali, mais l'essentiel tura ar zdat tlaq lxedma, aṭas n lxedma yettrajun Mass Ɛemrani. Mass Ɛemrani ad yili yezɛef mliḥ ɣef upenalti i kksen i la J, i yekkes Mass Ben Braham Leḥlu, l'arbitre principal temlilit akini, yekkes un penalti i nwala merra amek iɛǧaba, idegger, amek i s-qqaren, Ouattara, di les 18 mètres, d adegger ɛinani, d adegger, tessken-it-id tilivizyu n Lezzayer plusieurs fois, meɛna netta ur t-iwala ara, direct, yenna-yas walu, c'est pas la peine lhedra akk, ulac akk lhedra, alors que c'est un penalty, ay xaṭer wuma-t-iyi s winna ad ibeddel wudem n temlilit. Nwala diɣen yiwet lḥaǧa ur ilaq ara ad d-tili, d lexṣara i d-ttawi i trebbuyaɛ, anda les supporters ttawin-d les fumigènes, ttuqamen tribunes, zemren ad ten-id-ceggɛen, ad ten-id-ḍeggren ar daxel le terrain, dinna d lxeṭya tameqqrant, i les tribunes, donc fumigènes i s-semmin, fumigènes dans les tribunes, ad tesɛu un avertissement la JSK. Umbeɛd un deuxième avertissement, ad xellṣen 60 melyan, umbeɛd un troisième avertissement, tezmer ad d-tawi même une suspension. Wama tura aḍegger ɣer wennar, dinna diɣenni yettawi-d lexṣara tameqqrant, ama d tadrimt, ama d ayen nniḍen. Les supporters axir ad kksen yir lɛada-yakini, les fumigènes, imi ẓran ttawi-d lexṣara i terbaɛt-nsen. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ.